Ama lo urang ka dicari, ka dipajak weh, ah. Hah? Tu, batua urang pulang rantau tu mah. Batas-tas ke lewat sawah bala caro ko. Ko bisa mintak piti ka mah ko. Wai. Ha, ko padiah piti masuak ko. Up, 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 up. Ah, berhenti, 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 berhenti. Apo, Bang? Dari ma ko? Hah? Jalan nan tu dia kami ko. Gagah setelan ang tu ko. Banyak piti ko nak. Ma gagah mah deko je, yang gagah tu si Bang ko. Tu urang pulang rantau liau tu basipatu, batas, bajam. Malo, baru patang ko denu. Ado kok setang, kok lah. Ado kok lah. Saya makan kok lah. Ado kok lah. Ado kok setang lo gitu. Ado kok ado. Dia pakua dia, Bang. Ndak, Bang, ndak, Bang. Ah, ni sekolah, ni sekolah. Naik ke sekolah coba. Bang. Lawan jo. Tak tilukok lu ah. Ado icir, Bang. Wah, pulang di kantor, di ma mantau ang ya? Di nantu. Ado. Di ma mantau ang ko? Di marantau, Cang. Urang marantau pulang kayo urang. Bansek tu ah. Awak je ongkos ah, numpang jugang di bank ko. Tapaso jalan di sinan tu. Agak 10.000 dah tu, balukok lah. Ado pitih tu, Bang. Baa awak marantau ko. Mangaja di rantau nyo. Bang, tu karajo lah macam pitih ni banyak. Iko pitih pulang tu. Eh, kena dah. Ndak ado pitih, Bang. Agak 5.000 dah tu. Ndak ado doh. Ubah awak angko. Dia kena gaji kan dia tu? Ndak, Bang. Masa ado pitih jang pulang tu? Ndak ado pitih doh. Ado batua-batua? Ndak, Bang. Ni tahu sadan ko? Ndak tahu, Bang. Ah, tanyo tiok suduik kampuang lah. Aku nan Indra Sagon tu, Rang. Alah lapan ikua ayam mati di Rang ko. Iyo. Iko. Iko lo, Rang. Ti, Rang. Ndak ado iti, Bang. Baa Bang ko. Mangantau di jauah. Tapi dah bapiti lah pulang. Tu apo je nan bawaknyo?